23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılındaki Milli Hakimiyet kutlamaları kapsamında Orman Genel Müdürlüğü ve Türk Ocakları tarafından ormanlarımızın artırılması için protokol yapıldı. Bu kapsamda Türk Ocakları Afyonkarahisar Şubesi fidan dikimi gerçekleştirdi. Genel koordinatör oldu. Ormanların artırılması için Orman Genel Müdürlüğü ve Türk Ocakları tarafından protokol yapıldı. Yapılan protokol çerçevesinde Türk Ocakları Afyonkarahisar Şubesi tarafından fidan dikimi gerçekleştirildi. Oluşturulan hatıra ormanına ise büyük fikir ve düşünce adamı Türk milliyetçisi Ziya Gökalp'in ismi verildi. Türk Ocakları Afyonkarahisar Şube Başkanı Profesör Doktor Yavuz Osman Birdane yapılan hatıra ormanını Türk büyüklerine armağan etti. 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılında Türk Ocakları Genel Merkezi ve şubeleri olarak Türk büyüklerine, Türkçülüğe önem vermiş, Türkçülüğe değer vermiş ve Türk Ocakları'nda görev yapmış Türk büyüklerinin adını yaşatacak orman yapmaya karar verildi. Biz de Afyon Türk Ocağı olarak Ziya Gökalp Ormanı'nı Atatürk'ün fikir babam dediği milliyetçi, fikir adamı Ziya Gökalp'ın adını verip milli mücadelenin 100. yılında Ziya Gökalp Ormanı yapmaya karar verdik. Orman bizim geleceğimizdir. Nesillerimize yeşil vatan bırakmak için önemli, boynumuzun borcu olan bir konudur. Vatan hainlerinin yaktığı ormanların 100 katı, 1000 katı fidan dikerek bunlara gerekli cevabı vermek bizim de boynumuzun borcudur. Genel koordinatör oldu.